Ya, hello guys. Jadi kali ini kita akan ke air terjun. Air terjunnya namanya apa, Bang? Tumageli. Tumageli yang terletak di Kabupaten Baru. Ya, inilah proses perjalanan kita yang menempuh beberapa menit. Ya, sekitar 15 menit kita sudah sampai. Di belakang itu Bal-Bal Kibil, Friendster Makassar. Halo guys, yo what's up? Jadi hari ini kita lagi ke air terjun. Hai. Hai. Asik. Berwarna gitu. Video? Hilang satu casnya. Ada kenapa juga? Ke sini lagi. Sisi. Hei. Hai. Podcast lagi aja. Ini terbuka 4 ya. Makan guys. Makan Ki. Makan Ki ya. Film ini. Ih, ya Allah. Doang gitu. Kan. Stop.
Tar. Ranking itu kalau berjalan kan. Tar. Apa belum Pak Masen dong. Backsoundnya nanti tuh. Guys, lanjut lagi ke air terjun yang kedua guys. Jadi hari ini kita mau ke air terjun sarang burung. Sarang burung yang berapa tingkat? Yang 7 tingkat guys. Jadi semua 7 kita tingkat. doakan semoga kita dapat semua tingkat ke-7. Oke guys, sampai ketemu ke air terjun. Halo guys, jadi kita sudah sampai ke air terjun. Nah ini dia air terjunnya. Sampai saya buka baju guys, karena kepanasan. Butuh perjalanan untuk ke sini guys. Gila guys. Nggak di air terjunnya guys. Suaranya beresek.